Sile tuzing caan ah hiti bantukin caan ṭha caan duhnung a kan zaangfah i a kan petu a nungmi kan Pathian a si caah hmasa bik ah kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Amen. Tuzing caan ah hika pulpit cungin caan ka neih khawhnak hnga ding caah caan a ka petu hika Khrihfabu ah pastor vialte hna le sasamah vialte hna Khrihfa upa vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha van chim ṭhan ka van duhmi a si. Bawipa nih a rian nan ṭuannak ah a lam kip in nanmah le nan herh ning cun thluachuah in pe ko hna seh. Amen. Tuzing ah hin line in online in rak kan zohtu thazaang a rak kan petu hmundang ka dang ah ummi zumhnak ah hawidawt a simi vialte hna le a hlei in Revival AG Khrihfabu member vialte hna hi ka hmun in kan Bawipa Jesuh Khrih min nan kut kan tlaih hna i nanmah le nan umnak hmun cio Bawipa sin a rami ngandamnak thluachuah tlung selaw hnangamnak le daihnak thluachuah tlung selaw hlawhtlinnak le teinak thluachuah tlung ko seh ti kha hika hmun in van langhter ta ka van duhmi a si. Le tuzing hi Bible Sunday a si i a luan cangmi ah khan cun nikum hrawng ah khan cun atu bantuk lai zarh na hin cun Bible kha biakinn pakhat ah rak kan rel piak a si i cuticun kanmah le kan umnak hmun cio zong khan rak ngeih kha a rak si cio hna. Sihmanhsehlaw zawtnak ruangah cu bantuk cu tuah khawh a si ti lo i kei hoi hna lebang cu Bible Sunday a si kha ka rak philh diam i sina belte in Khrihfabu nih nan thawngthatnak te kha ka rak hmuh ve tikah aw tutan zarh cu Bible Sunday pei a si hi ti kha ka van hngalh ṭhan i cuticun Pathian bia kai timhtuahmi zong kha culei hoih cun mersannak kha ka van neih ṭhanmi a si. Cucaah tuzing caan ah hin Bible Sunday a si caah amah he aa pehtlaimi te Pathian bia kha chim khawh le i ruah khawh kha tawi tein kan i zuam hna lai ti kha Bawi Khrih min in van in sawm hna ka van duhmi si. Ka holh hi a fum tuk i kan nu nih thawngṭha na chim hin rang deuh in chim a ka ti tawn i sinain vialte kai nawh ve le zong kai nawh kho hrim lo i kai nawh deuhdeuh ka vaivuan deuhdeuh phun in ka um chah khan a zei si man ah duhsa te khan chim khawh tu kha ka van i zuam lai ti kha van chim ka van duh mi si. I Bible ca zong ka rel lem lai lo i na belte in a herh ning tu in kan lak te lai i zeicah ti si ahcun tuzing hi kan chim dingmi hi Bible kong a si caah khan cucu Pathian bia hi kan Bible chungah a ummi si ko caah a herh ning in langhter khawh kha kan i zuam te lai ti kha van chim ta ka van duhmi si. I Pathian nih hin a liannganmi laksawng hi tampi a kan pekmi lakah pathum hi a hleice in von thlurmi um e ti si. Mah cucu a pakhatnak ah zeidah a si ti si ahcun Fapa Jesuh Khrih hi a si ti. A pahnihnak ah zeidah a si ṭhan ti si ahcun Thiang Thlarau hi a si a ti. A pathumnak ah zeidah a si ti si ahcun nihin zumtu nih kan i tlaihmi Bible hi a si e a ti. Mah cu Bible cu a lianngan taktakmi kha a si i khuaruahhar in cauk vialte zong a lonhtu kha mahi kan Bible a si ti kha a tuanbia kan zoh ahcun kan hmuh khawhmi kha a si. Le a detail tu kha cun ka chim lem lai lo i cucaah cun hi Bible hi Caṭial thiam minthang a simi Walter Scott nih cun zeitindah a rak ti ti si cun hi Walter Scott hi personal in library zong nganpi a neimi pa a si. Mah hi pa nih a timi cu zeidah a si ti si ahcun cauk hi pakhat lawnglawng um e tiah ti. Cauk hi pakhat lawnglawng a um i mah cucu zeidah a si ti si cun Bible hi a si tiah a rak ti. Bai sorry cauk hi pakhat lawnglawng a um i mah cu cauk cu zeidah a si ti si cun Bible hi a si ti kha Catial thiam Walter Scott nih Baibal a lianngan ning le zeitluk in dah a sunlawinak kha a rak langhtermi kha kan hmuh khawhmi kha si. Cucaah cun tuzing caan ah hin mah cu Baibal kong he pehtlai in tawi tete in a si khawh chung in caan kan neihmi chungah dih khawh ding kan tawi tete in ka van chik lai i mah cu hna cu a tlangpi hi ti bantukin ka van chiah i a pakhatnak ah a liannganmi Baibal khuaruahhar a sinak paruk. Cun a pahnihnak ahcun mi cheukhat nih Baibal an rel lonak a ruang pasarih. Cun a pathumnak ahcun Baibal kan rel tikah kan hngalh dingmi pasarih ti kha a palinak ahcun Pathian bia he tahchunh a simi pasarih. Cun a panganak cun Pathian bia kan chimnak nihin ni caan ah thawngṭha chimtu hna nih Pathian bia kan chim lengmangnak a ruang pasarih ti kha tuzing caan ah hin chim khawh kan i zuam lai i na belte a tawi tete tu in chim khawh kha ka van i zuam lai i nanmah zong nih khan van i tuaktan ṭhan deuh ding te khan chim khawh kha ka van i zuam te lai. Le a pakhatnak bik ah kan kal colh hna lai. A liannganmi Bible khuaruahhar a sinak paruk timi te kha ka chim colh lai. A pakhatnak ah a liannganmi Bible khuaruahhar a sinak cu ṭial a sining le hmunkhat i van fonh a sining hi khuaruahhar a sinak cu si. Ṭial a si tikah mah hi Bible hi hmunkhat pi lawngah ṭialmi a si lo ti cu kan theih ciomi a si. A ṭialtu hna nih hmun dang ka dang ah an rak ṭialmi si. Kan van i fian khawhnak ding ca cun tahchunhnak ah Asia continent ah a ummi pa nih a rak ṭial ve ko. Europe continent ah a rak ummi pa nih a rak ṭial ve ko. Africa continent ah a rak ummi pa nih a rak ṭial ve ko. Sihmanhsehlaw khuaruahhar a sinak kan Bible khuaruahhar a sinak cu hmun dang ka dang cio ah rak ṭialmi a sinatein i kalhnak pakhat hmanh a nei lo. Kan Pathian min thang si ko seh. Mat cu khuaruahhar taktak a sinak kan Bible a si. Atu ah hin hi kan Khrihfabu kong hi tuanbia kan ṭialter hna selaw church chairman nih a ṭialmi ai dang kho men. Pastor te nih nan ṭialmi ai dang kho men. Cu bantukin khua pakhat khat ah tuanbia kan ṭial tikah khua pakhat chung man ah a ummi nih kan ṭial tikah i dan khawh a si. Sihmanhsehlaw Pathian bia hi ka ah an ṭial tikah in hmun dang ka dang cio a ṭialtu mi dang cio nih an ṭial ko nain i kalhnak pakhat hmanh a neih lomi hi khuaruahhar a sinak cu a si. Bawipa nih sunparnak ko cang ko seh. A pahnihnak ahcun kan Bible hi uk 66 a si ti cu cha sikul kan kai lio tein aho paoh nih kan theih dihmi si. Sihmanhsehlaw khuaruahhar a simi cu mas cu uk 66 a simi uk khat ah a van i canmi hi khuaruahhar taktak a si ṭhanmi si. Vawleicung ah hin cauk tampi nan rel cio lai ti zumhnak ka nei. Nan muh cio lai ti zong zumhnak ka nei. Sihmanhsehlaw kan Bible bantukin uk 66 hmun khat piah uk khat ah canter ti hi cu nan mu cang nan mu cang nan mu theng cio lem lai lo ti zumhnak ka nei. A fawinak i ka chim a si ahcun uk 66 kha library pakhat chungah khumhmi bantuk a si. Library cauk khaan chungah cun cauk tampi chiah a si bantukin uk 61 kha library pakhat chungah chiahmi bantuk a si. Cucaah a liannganmi a liannganmi kan Bible zeitluk dah khuaruahhar a si ti si ahcun hmunkhat ah funtom a sinak le ṭial a sinak nih hin khuaruahhar a sinak hi a langhter ti kha a pakhatnak te ah van langhter ka duh mi si. Rian dangdang kan kal lai. A pahnihnak ahcun khuaruahhar a sinak cu zeitluk in dah a upat ti hi si. Zeitluk in dah a upat ti hi si. Hika kan sate nih cun Bible ca sianginn an ai tikah Bible ca a chuah ding ṭial zeitik dah kum dah ṭial rak si ti kha an cawnmi ah khan a um dih a um dihmi si i sinain a kum cun ka chim lai lo i a fawinak cun zeitluk in dah hi kan Bible hi a upat ti si ahcun cauk dang vialte nakin a upa deuhmi si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. A dang i kan chim si ahcun vawlei cungah hin Bible hlan in a chuakmi cauk a um rih lo tinak si. Bible hlan in a chuakmi cauk kha a rak um hrimhrim lo. A rak chuah ah hin Bible nak hmasa deuh in chuahmi Bible sorry cauk kha a rak um hrimhrim lo ti kha hmuh khawhmi si. Cucaah cun Bible hi vawlei cung i cauk vialte lakah a upa bikmi a si ee ti kha khuaruahharnak kong he pehtlai in kan hmuh khawhmi a si. A pathumnak ahcun khuaruahhar a sinak a pathumnak cu zuar a sinak a hin si. Vawlei cungah theologian hna le scholar thiam thiam hna nih cauk an ṭial tikah cauk an chuah tikah mah cucu an zuar tikah zuar khawh lo caan a um i dongh caan timi a nei. Sihmanhsehlaw kan Bible nih hin ni chan kan i tlaihmi khuaruahhar a sinak cu zuar zongah zeitik caan hmanh ah a dong timi um lo. Kan zuar, an print ṭhan, an zuar ṭhan, an cawk ṭhan, an print ṭhan. Cuti lengmang in nihin ni caan tiang ah hin Bible hi chuah peng le zuar peng a si i cawk peng kha a si. Mah cucu khuaruahhar a sinak pakhat a si. Mi cheukhat mifim pawl nih an ṭialmi ca pawl cu rel zuam lo caan kan nei, nen caan kan nei, dongh caan a nei. Sihmanhsehlaw Bible cu cu bantuk cu a si ve lo ee ti kha kan hmuh khawhmi kha a si. Cucaah nihin ni caan tiang zong ah hin zuar khawh bikmi le zuar tam bikmi le zuar pengmi le pehzulh tein zuar pengmi cu kan Bible lawng lawng hi a si tiah an timi cu a si. Cucaah cun hitin ka ruat tawn, keimah nih khin ka hei chim parh i zeitindah ka chim parh ti si ahcun vawlei a hmun chung paohpaoh cu kan Bible cu zuar ding hi a si peng ko ti ka perh chapmi cu si. Vawlei a hmun chung paohpaoh cu zuar peng a si lai i cawk peng a si lai i print peng zong a si lai i a dih zong a dih fawn lai i cawk peng ka si ko lai ti hi tuzing caan ah hin van chap ṭhan kha ka van duhmi si. Cu zuar thlainak le nihin ni caan ah kan cawknak nih hin zeitluk in dah Bible hi cauk dangnak in khuaruahhar a si deuh ti hi fiang tein a langhtermi si. Kha rian ka kal ṭhan lai. Palinak ah khuaruahhar a sinak palinak cu rel tikah ngaih a nuamh tukmi hi si ti si. Rel tikah ngaih a nuamh tukmi hi a si ti. Mi zei paoh nih Bible hi rel an duh e ti. Mithiang zong nih rel an duh i ngakchia zong nih an relmi a si. Miphun vialte nih an rel. Mah cu vialte cu zei ruangah dah an rel i miphun vialte tiang nih rel a ton ti si ahcun rel tikah ngaih tikah hin ngaih a nuam tuk i a thlum tuk caah cu vialte cu an rel i mi vialte nih an relnak a ruang ka si. Mah cucu khuaruahhar a sinak cu si. Mi cheukhat cauk kan ṭialmi le bang hna cu tlawmpal rel le theih ah a kan simh colh. Sihmanhsehlaw mi a simh kho ve lo. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. A panganak ah khuaruahhar a sinak a panganak cu a biahman ning aa dawh ning hi a si. Bible a ṭialtu hna hi a tam u cu degree sang neih dawh an si rua lo. Bible a ṭialtu hna lakah degree sang a neimi hi Dr. Luke le Paul hi si dawh ngai an si. Si dawh ngai ti takah si zong si an si. A dang pawl cu an degree ngaingai cu cun hngalh khawh an si lo i sihmanhsehlaw Bible ca kan zoh tikah hin zeitluk in dah an biafang a hman ning hi ai dawh ti kha kan hmuh khawh. Zeitluk in dah a biafang a hmanmi kha ai dawh. Degree sang sang le degree cathiam thiam hna nih an ṭialmi khi va si hmanh hlah selaw an caṭial ning biafang a hmanmi hi aa dawh tuk caah khuaruahhar a si tuk ee tiah kan Bible hi a khuaruahharnak khuaruahhar a sinak kha a panganak ah langhtermi cu si. A paruknak ah cun khuaruahhar a sinak cu venhim a sinak ah hin si. Venhim a sinak a si. Bible hi ram nih a huatmi a rak si. Bible hi siangpahrang nih an rak huatmi a si. Bible hi uktu hna le hruaitu hna nih an rak huatmi a rak si. Caan tampi cu hi kan Bible hi hrawh dih cikcek an rak i tim. Hloh dih cikcek an rak i tim. Khangh dih cikcek an rak i tim. Mi cheukhat siangpahrang nih cun a khangh zong kha an rak khangh tak ko. Na belte in nihin ni caan ah Pathian nih hi a bia Bible cu a ven caah nangmah le keimah kut chungah um khawhnak a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hi Bible hi Pathian nih a ven caah a luan cangmi kum tampi ah khan hi Bible hi Pathian nih a rak ven. Nihin ni caan zongah a ven i a ra lai dingmi caan zongah a ven dingmi cu si. Cu Pathian nih a vennak cu khuaruahhar taktak a si i siangpahrang hna le nawlngeitu hna le ram zong nih an hrawh khawh lo tiangin a venmi hi khuaruahhar taktak cu a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Kha siahcun cu vial cu Bible a liannganmi khuaruahhar a sinak kan van chia ta rih lai. A pahnihnak ahcun mi cheukhat nih Bible kan rel lonak a ruang tawi tein ka van chim ṭhan lai. Zeicahtiah cun Bible Sunday a si caah khan Bible kong i pehtlai in tam deuh ka chim ko lai i a thlarau lo deuhmi thil zong kha um kho men. A caan a si tikah a thlarau deuhmi thil ka cu chim khawh zong kha kan i zuam ṭhan te lai i a zei si man ah ruah tu kha thiam u law. Amah le caan ning te khan kal ve caah mi cheukhat nih Bible an rel lonak a ruang cu a pakhatnak ah biatak a si kha an hngal lo i zeitindah Pathian bia hi kan sinah kan ngaih khawh i ti kha chung taktak in an pemh lo caah mi cheukhat nih Bible an rel lo. Biatak a si ti kha an hngal lo. Cun hi Bible hi khoika in dah kan hmuhmi si ti kha an chung taktak in an hngal lo i an pemh lo caah hin Bible hi mi cheukhat nih an rel lo ee. A pahnihnak kal colh lai. A pahnihnak ahcun mi cheukhat nih cun rel duhnak lungthin hrimhrim kha an ngeih lo caah khan an rel lo a ti. Bible kan rel lonak a ruang cu mi cheukhat caah cun rel duhnak lungthin hrimhrim kha kan ngeih lo caah kan rel lo a ti. Bible relnak in thil dang zeidang kong rel kha kan duh deuh. Politic nainganji kong rel kan duh deuh. Sport lente i celhnak kong rel kan duh deuh. Keimah thok in Bible relnak in Facebook cungah thawngpang rel kan duh deuh. Cu vialte cu Bible rel duhnak a kan neih lotertu thil an rak si. Cucaah cun nihin ni caan ah zeiruang ah dah mi nih Bible a rel lo ti si ahcun rel duhnak lungthin a nei lo i cu rel duhnak lungthin a neih lonak a ruang cu nainganji kong te hna, sipuazi kong te hna, lentecelhnak kong te hna, atu lio lebang ahcun chanthar pawl lebang nih cun Messi nih zeizah dah thlakhat ah hlawh a lak hei ti te hna, Ronaldo thlakhat ah zeizah dah a lak ti te na. Cu bantuk cu rel lo ding ti khi cu a dihlak tein ka chim duhmi si lo. Bible rel duh lonak tiangin a kan tuahtu si hlah seh ti khi ka chim duhmi si. Cucaah mah cu bantuk cu zei he dah a tahchunh ti si ahcun vutcam he aa cawmmi he a tahchunh si. Vutcam he. Isaiah 44 nak chungah khan va zoh law vutcam he aa cawmmi kong kha kan hmuh khawh lai. Zungzal ca daih ding a si ṭung lomi vawleicung politic nainganji kong le sport lentecelhnak kong le thil dangdang kong ah nihin ni caan ah Pathian bia nakin rel kan duh deuhmi kha vutcam he aa cawmmi bantuk ah nihin ni caan ah hin chiah kan si ti hi zumtu nih philh hna hlah usih ti kha a pahnihnak ah langhter ka duhmi si. A pathumnak ah cun mi cheukhat nih Bible an rel lonak a ruang cu an thlarau a dam lo caah a si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Tuzing caan ah rak kan zohtu vialte hna thazaang rak kan petu vialte hna zong Bible rel loin na umnak a ruang kha na thlarau a dam lo ruangah a si khomi si. Mi cu kan zawt tikah rawl kan duh lo. A hlei an tu lio le bang ah cun COVID-19 zawtnak in a zawmi le bang cu rawl duh lo khun a si ti a si. Mi cu a dam lo tikah rawl duh lo a si. Cu bantuk in nihin zumtu zong hi thlarau ah kan dam lo tikah hin Pathian bia rel duhnak kan nei lo. Pathian bia duhnak kan nei lo. Cucaah cun kan dam lo ruangah hin Pathian bia kan rel lonak a si ti kha a pathumnak ah langhter ka duhmi si. Tawi tein ka langhter ko lai si hmanh ah. A palinak ah cun mi cheukhat nih Bible an rel lonak a ruang cu rawl tak ei hlan ah ei sup ei sap tam tuk an ei caah a si. Hallelujah. Bawipa nih fiannak kan pek ko seh. Mi cheukhat nih Bible kan rel tikah hin sorry Bible rel kan duh lonak a ruang cu kan rel hlan ah hin rawl kan ei hlan ei sup ei sap kan ei bantuk hin kan rel hlan ah hin ei sup ei sap tam tuk kan ei caah a si. Ei sup ei sap. India siang kan rak kai lio ah nupi ṭhit puai ah Bible siangngakchia pawl an rak kan kalpi ve. Bible sianginn kai kan ti cu rawl thaw kha ei huaha si lo tukah Bible siang kai mi lawng te sa ko kha rawl thaw lo si tikah rawl thaw ei kha kan i ngaih tuk. Puai cu van tuah a si ma cu puai van tuahnak ahcun bawlung khun ko bantuk khin rawl danghnak an tuah. Zan ah soi cu mu zan ah. Ma cu bawlung ko hrawnghrang ah cun a lai in tin an khuai i a lai in an chawn i mahika lei paohpaoh kha ei sup ei sap chiahnak a si. Ei sup ei sap chiahnak a si. Ma cu ka ahcun Bible siangngakchia pawl kha cu kan di a riam cang. India ram siangkai nih cun thei jalebi timi pawl kha a thlum ngaimi pawl khi kha bantuk te na khausuai hei ti bantuk te na ei sup ei sap ei ding kha chiah tung a si. Mah kha kan thei lo tikah a chat kan thawt i kan paw khim. Tlawmpal ah kan sapa nih kha ra ne u rawl tak a simi kan ei cang lai a kan ti. Rawl tak a simi kan ei cang lai tiah a ti. Kha nan danmi khat le kan van kal cu meheh sa tu sa a thaw thaw rawl thaw thaw lawng te kha an rak chiah. Bible siangngakchia pawl i kan zoh i kan awlok a chong cang ko. Ei duhnak kan nei kho ti lo. Ei khawhnak kan nei ti lo. Zei ruang ah dah ei khawhnak kan neih lo ti si ahcun rawl tak a simi einak caan a phak hlan ah ei sup ei sap tam tuk kan rak ei caah a si. Ei sup ei sap kha tam tuk ei hlah usih law cu ceithlar in rawl tak kha kan ei khawh hnga. Rawl tak kan ei khawh ti lonak a ruang cu ei sup ei sap nih khan a kan donh caah a si. Nihin ni caan sungah hin zumtu tampi hna zei ruangah dah Pathian bia rel kan duh lo i zei ruangah dah nihin ni caan Pathian bia ngaih hi kan duh lo ti si ahcun Pathian biataknak in tuanbia ah kan i lawmh deuh caah a si. Pathian biatak nakin capo ah kan i lawmh deuh caah a si. Pathian biatak nakin nihchuak ah kan i lawmh deuh caah biatak a simi Pathian bia kan rel duh ti lo. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Amen. Khua ma caan ahcun Laimi kan pulpit hi comedian search tuahnak na a lo tiah ka ti tawn. Comedian search timi cu nihchuak capo i zuamnak khi mu. Nihchuak capo seih i zuamnak na hi khua ma caan cun Laimi kan pulpit hi a lo tawn tiah ka ti. Biatak si ṭung lomi ei sup ei sap a simi tuanbia hna le rawl tak a si ṭung lomi capo ṭukṭak nih hin nihin ni chan Laimi kan thinlung ah hmunhma a nei i kan ei tuk tikah hin rawl tak a simi Pathian bia kan rel duh lonak ruang a si. Ka kal tak rih lai. A panganak ahcun zeiruang ah dah mi nih Baibal a rel lo ti si ahcun a ruang cu Pathian bia nih khan a thawt hna lo caah a si. Pathian bia an relmi nih khan a thawt hna lo. Atu lai ka chim cang bantuk zei nih dah a thawt deuh hna? Sipuazi nih a thawt deuh hna. Bible hi ka rel ding um selaw ka hin sipuazi cauk rel ding business kong rel ding um selaw business kong ai thim deuhmi tampi nihin ah kan um. Cuti ka ti tikah kha bantuk kha rel hlah u ti khi ka chim duhmi si lo. Rel ding a si. Sinah belte kha nih an thawt a si ahcun an nungmi Pathian bia zong nih an thawt ve dingmi a si. Kha. Lentecelhnak sport kong te na hei ti bantuk zeitindah fimnak thiamnak hi ka ngeih khawh lai ti bantuk kha bantuk nih khan a kan thawt deuh caah khan Bible rel hi mi nih an rel lonak a si ti kha kan hmuh khawhmi ka si. Tawi tein ka kal ṭhan rih lai. A paruknak ah mi cheukhat nih Bible an rel lonak a ruang cu Bible hi a thlum tuk an ti caah an rel lo ee a ti. Mi cheukhat nih Bible an rel lonak a ruang cu Bible hi a thlum tuk an ti caah an rel lo ti. Mah cucu khoika dah an van i lak ti si cun Biathlam a ngan pahra a me pariat in pahranak tiang kha cazual fate kong kha an i lak. Mah cucu zeitin an ti ti si cun cu cazual cu kaa chung in a luh tikah khuaitizu bantuk in a thlum timi te kha an van i lak tikah Bible cu a thlum tuk. Cucaah cun mino hna le a ṭhawngmi hna nih cun rel ding a si lo. Mizaw hna nih siseh, tar hika ka pi le rual pawl nih siseh, an rel ding a si. A thlum tuk, a nem tuk caah rel awk ai tlak lo tiah an ti i Bible hi mi nih an rel lo ee tiah ti. A pasarihnak ah ka lan dih lai. A den dang dang. A pasarihnak ah cun micheu nih Bible an rel lonak a ruang cu Bible hi micheu nih a kha tuk an ti caah an rel lo ee ti si fawn. A cunglei kan zoh tikah cun a thlum tuk caah rel awk a tlak lo tiah an ti. A cheukhat ve tu nih cun zeitindah a ti ti si ahcun a khat tuk caah hin rel awk a tlak lo, rel ding a si lo an ti caah an rel ve lo ti. Zeiruang ah dah kha an ti ti si ahcun a chungah a ummi hna hi biaceihnak te hna, hell i tlaknak kong te hna, hremnak kong te hna, a phunphun dantatnak kong te hna hi a chungah a um caah hin Bible hi rel an duh lo ee tiah an ti. Cucaah cun a khat tuk caah Bible hi an rel lonak a si ti kha mi nih Bible an rel lonak a ruang pasarih van langhter ka van duhmi si. A ruang tampi cu a um ko lai natein mah cucu ka van khawmhsuat khawhmi keimah lei kam in ka van i timhtuah khawhmi kha a si. A pathumnak ah Bible kan rel tikah hin kan hngalh dingmi pasarih a um ṭhan ee ti si. Bible kan rel tikah kan hngalh dingmi pasarih a um ṭhan i a pakhatnak Bible kan rel tikah kan theih peng dingmi cu Bible hi a ka khamhtu nih ka caah a chimmi bia a si ti kha kan theih i kan zuam chungin rel ding a si a ti. Kha. Kan holh ṭhan lai. Bible hi a ka khamtu nih ka caah a chimmi bia a si ti kha thei in kan zuam chungin rel ding a si a ti. A pahnihnak ah cun Bible hi Pathian bia zeizong vialte tuah khotu khamtu bia a si caah rel tikah hin hmaizahnak he kan rel awk a si a ti. Hmaizahnak he. Micheu ka cu Bible kan rel tikah zah lonak he a relmi tampi kan um. Hmaizahnak he Bible hi kan rel awk a si a ti. A pathumnak ahcun kan nunnak dingah Bible hi kan sinah Pathian nih bia a kan cahmi a si caah thinlung thlacamnak he kan rel ding a si. Kan nunnak ding caah kan cahmi a si caah thinlung thlacamnak he kan rel awk a si a ti. A palinak ahcun Bible le a bia hi kan nunnak caah a biapi tukmi a si caah ruat bu tein kan rel awk a si. Bible kan rel tikah ruat bu tein kan rel awk a si. A cheukhat cu keimah telin Bible kan rel tikah hin Bible cu kan i kau i kan rel natein kan ruahnak dangpi a kal caan a um. Kan ruahnak phun dangdang a ruah caan a um. Sihmanhsehlaw Bible kan rel tikah theih dingmi cu khan na relmi kha na ruah ding a si tiah khan a timi si. Rian dang kan kal thluahmah lai. A pangan ahcun Bible nih a chim duhnak kan theih kan thei kho lo sual lai maw? Asiloah Bible na sual kan phawtnak hnga lo ding caah Bible kan rel tikah a chang tete in aa chang tete in kan rel awk a si a ti. A cheukhat Bible rel cu duhnak poah Bible rel kan hmang. A cheukhat thlarau nih hruaimi hna lebang cu cati ka tikah thlarau nih hruaimi kha ka soisel duhmi si loin a cheukhat thlarau nih hruaimi hna lebang cu hetin ka kau lai ka sawhnak paoh hi Bawipa nih a ka chimh duhmi si lai tiah ti kan hmang. A cheukhat cu an hmang ma kha an van tuah ciammam i an lung a si lo ahcun an nolh ṭhan an nolh ṭhan lengmang an nolh ṭhan lengmang kha Bible kan rel tikah nihin ni caan ah hin a chang tein kan rel a herh i Bible aa kalh tiah an a ti lengmang tu hna Bible hi aa kalh ko eh tiah a ti lengmang tu hna khi a tam u cu Bible a chang tein rel an hman lo caah a si ti. Zeicah ti si ahcun Bible a chang tete rel a man lo caah khat lei ah a rak chimmi kha a thei kho ti lo. Khat lei a chimmi lawng kha a theih cang caah Bible he ai kalh tiah a rak ruahnak. A ruang cu Bible kha a chang tete in rel ding a rak si lio caan ah a rel lo caah a si. Cucaah cun nihin ni chan ah Bible kan rel tikah kan duhnak zawn paoh si loin Genesis in kan i thawk a si ahcun Biathlam tiang kha a chang teten kan rel awk a si ti kha Bible relnak kong he pehtlai in van langhter ṭhan ka van duhmi si. Kha a paruknak ahcun Bible kan rel tikah kan theih dingmi cu ka pa nih Bible mangin a ka cawnpiakmi ka zulh ka tuah bak lai timi timhtuahnak he Bible kan rel awk a si ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bible kan rel tikah ka pa nih hin zeidah a ka fial lai i cu a ka fialmi cu ka tuah bak lai timi i timhtuahnak he khan Bible he kan rel awk a si ti. Micheu kan i Bible kan rel tikah kanmah lei kam in i timhtuahnak ngei loin midang ca tuah Bible a relmi tampi kan um. A taktak ngaingai cun kanmah rak i timhtuah ding tu ka si. Zeidah a ka fialmi a si timi tu kha kan i timh chia timh chia ten kan hngah i a kan fialmi kha kan tuah ding ah khan kan i timh dingmi kha Bible kan rel tikah hin kan theih dingmi cu si. A pasarihnak ah Pathian nih Bible bangin bia ka ruah seh tiin nifatin te zeimazat cu kan rel awk a si. Pathian nih Bible bangin bia ka ruah seh, nihin ah bia ka ruah seh ti duhnak he nifatin te tampi kan rel khawh lo man ah tlawmpal te zeimazat tal cu kan rel dingmi a si ti hi nihin ni chan ah Bible a reltu hna nih kan theih dingah van chim van langhter ka van duh mi si. Nai zeizat tiang cu si lai sa. Eh, kha atu lio hna cu thawngtha ka chim ah hin chim ding hi a um pah tawn le khawma ca cu sau tuk in ka chim caan i um tawn i a ruah zia kha a ngaitu zong nih khan rak ka thei thiam u law kha cu vial cu selaw a tawinak ka ten ka takhan ka van chok thluahmah la i hlei khat le tlawmpal hrawng cun ka dih te ko lai ti kha zumhnak ka nei. A palinak ahcun zeidah van langhter ka duh ti si ahcun Pathian bia he tahchunhnak ca a hmanmi Pathian bia tahchunhnak ca a hmanmi pasarih ti kha a palinak ah van langhter ka duh mi si. A pakhatnak Pathian bia Bible hi Pathian bia cu zei he dah a tahchunh ti si ahcun kan hngalh lengmang mi Hebrew a ngan pali a me 12nak ahcun Pathian bia hi zei he dah tahchunh si ahcun kap nih ar vainam he tahchunhmi a si. Cu cu fiang ten kan hmuh khawh mi si. Pathian bia kap nih har vainam he tahchunh a simi hi a taktak a sinak pahnih te ka chim ta lai. A cheu khan nih cun mi kan tuk tikah a kan ah ti khan a cheu nih cun an chim. Ti ti kan ti tikah hi ti lei zong na kan ah ve awk a si ti khan chim. Sihmanhsehlaw cu lei kam cu tuzing caan a chim kai tim lo. A pakhatnak ah Pathian bia kap nih har vainam a sinak cu Pathian bia cu kap nih in a harmi a si caah a chimtu keimah le a ngaitu nangmah kha sual an phawt khawh veve hna. Silo sile a chimtu keimah le a ngaitu nangmah kha thiam lo an canter khawh ve. Cu cu kap nih har a sinak cu a si. Hika a chimtu nih Bible hi Pathian bia hi a sining in ka chim lo a si ahcun ni nikhat ka cu ka chimmi nih cun sual a ka phawt lai i thiam lo a ka coter lai i a ngaitu nangmah a rak zumtu zong kha thiam lo coter na si ve te lai. Mah cucu Bible kap nih a sinak pakhatnak. A pahnihnak ahcun Pathian bia cu kap hnih har vainam bantuk a si caah a chimtu le a ngaitu nangmah kha phuhrunnak a kan pek khawh. Phuhrunnak a kan pek khawh. Tahchunhnak ka chim ahcun me cheukhat thlarau mi kan timi hna le me cheukhat Khrihfabu member cu pastor te nih pulpit cung i thawngṭha kan chim tikah keimah bak a ka ti hnawh chan. Maizar cu kai pum bak ti lai lo kan ti. Keimah rengreng pulpit cung i ti le cuti rumro cin tuah cu tiah kan tinak a ruang khi Pathian bia hi kap hnih har a sinak a langhtermi cu si. Cu bantukin kanmah lei kam ah Pathian hmaika tling lo ti kan i hngalh khawhnak kan i theihnak kha kap hnih har a sinak kha tuzing caan ah hin a pakhatnak kha van langhter kha ka van duhmi si. Tawi tete in ka kal kho lai i a pahnihnak ah cun Bible Pathian bia cu zei he dah tahchunh a si ti si ahcun sobul he tahchunh a si ti kha kan hmuh khawhmi si. Sobul he tahchunh a si. Jeremiah a ngan pahnihnak 29nak ah mah cucu fiang tein kan hmuh khawhmi si. Sobul cu zeicahdah kan man ti cu tampi chim hau loin kan theih dihmi lawngte si. A hakmi lungdennak ding hiti bantuk te hna. Cun thing pakhat le pakhat thirkhenh in fonhter kan duh tikah kan khenh hei ti bantuk a phunphun sobul kha kan hman i cu bantukin Pathian bia hi milungthin tlang a sangmi hna le milungthin lung a hakmi hna nemternak ding caah a ṭha tukmi a si. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Pathian bia nihin ni chan ah hi a kan nemtertu, nihin ni chan a kan ṭhumter, a kan ṭhum khotu a si ti hi nihin zumtu hna nih kan theih ṭhan awkah van langhter ṭhan ka van duhmi si. Cucaah nihin ni chan ah mi cheukhat nih cun sorry, mah cucu kan theihthiam lo tikah mi cheukhat nih cun Pathian bia Bible hi kan doh tawn. Pathian bia Bible hi kan doh tawn. Kan philh lo dingmi cu Pathian bia a simi Bible kan doh tikah hin Zeitik hmanh ah mi nih fei kawl ai chunh tikah a fei kawl a fak lo i a chuihtu a fak ti kha kan theih peng a herhmi si. Pathian bia a simi Baibal kan doh tikah zeitik hmanh ah hi Pathian bia Baibal hi a fak bal lai lo. A fak tu dingmi cu ahodah a si lai ti si cun a dohtu nangmah kha na si lai. A dohtu keimah kha ka si lai. Ti hi tuzing caan ah hi kan theih ṭhan a herh taktakmi a si. Cu Pathian bia nih cun a dohtu zong cu mot dih cekcek in a deng khotu Pathian bia a si i ai rem lomi vialte zong a remter khotu, a kuarmi vialte zong a chil khotu cu hi Pathian bia a si. Minung lungthin lungbang in a hakmi tisa bantuk in a nemter khotu cu hi Pathian bia a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian bia le sobul nihin ni caan ah tahchunh a si. A pathumnak ah cun zei he dah tahchunh a si ti si cun a hrawk a rawk kho lomi thlaici he tahchunh a si Pathian bia hi. A rawk kho lomi thlaici he tahchunh. Mi cheukhat thawngṭha chimtu tampi Pathian bia kan chim tikah crusade kan tuah tikah chikkhat ah lungdongh colh kan hmang. Rianṭuannak phut tiah a van i let lo tikah cun lungdonghnak kan hmang. Cu bantukin chungkhar zong chungkhar a duhpiakmi cungah cu bantukin ruah zei kan ti lai chikkhat i thlennak a um lo si ahcun lungdongh kan hmang. Asinain belte kan philh lo dingmi cu sorry kan philh lo dingmi cu zeidah a si? Pastor te nih an tuhmi kha a thi kho lomi, a rawk kho lomi thlaici a si ti kha kan philh lo dingmi cu a si. Mah cu thlaici cu tu a si tikah a thi kho lomi, a rawk kho lomi si caah a ruattu pa ca cun, a ruattu nu ca cun kum voi zongah khin hrin ṭhannak a pe khotu si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kum voi zongah khin hrin ṭhannak a pe khotu si i culawng si loin nun in kan chim a si ahcun atu a nun ai thlen lo zongah kum vui ah khin a chungah a rawk kho lomi thlaici Pathian bia a um cang caah kum vui ah a nun kha ai thleng khomi ka si. Mah cucu Pathian bia ai rawk kho lomi thlaici a sinak a tahchunhmi cu a si. Palinak rianrang tak in kal thluahmah lai. Palinak ahcun zei he dah tahchunh a si ti si ahcun James a ngan pakhatnak a me 23 in 25 na rel a si ahcun thlalang he tahchunh a si. Tuzing ka rak rat lai ah thlalang ka van i bih ta. Ka necktie oi ning na man maw? Ka sam na hi a man maw? Ka mai na hi a man maw? A dik maw? Tiah thlalang ka van i bih ta. Cu bantuk tu zing caan a rami paohpaoh hi nan si cio lai ti zumhnak ka nei i nan rak rat lai hin thlalang i bih ta lo cu nan ra lai lo ti zumhnak ka nei. Thlalang kan i bih cu kan mai ah zeidah a um timi kan sining kan i hngalh khawhnak ding caah a si. Cu bantuk in hin ni chan a zumtu zong hi nifatin te kan nunnak ah zeitindah kan nunning a si ti kan i hngalh khawhnak ding ca a tahnak le kan i hngalh khawhnak cu Pathian bia Bible a si. Kan Pathian min thang si ko seh. Pathian bia hi a si. Pathian bia nih nannih cu Jesuh Khrih nupi nan si tiah a kan chimhmi kan hngalhnak cu Pathian bia Bible in a si. Kan zohnak an si. Nannih cu aman in cawkmi nan si ti kan hngalh khawhnak cu kan sinak kan i hngalh khawhnak cu Pathian bia Bible ah hin a si. Nannih cu a sunglawi tukmi nan si, thisen man nan si tiah kan i hngalh khawhnak cu Pathian bia thlalang ah kan zoh caah Pathian bia nih kan sinak bia a kan chimhmi kha kan rak i hngalhmi cu si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thlalang cu kan i hngalhnak, kan sining kan i hngalhnak, kan i fiannak a si bantukin Pathian bia cu kan sining kan i hngalhnak. Pathian hmaika zeitindah kan nun i Khrihfabu hmaika zeitindah kan nun ti kan i hngalh khawhnak cu Pathian bia a si ti hi tuzing caan ah hin van langhter ṭhan ka van duh si. A panganak ah Pathian bia cu zei he dah tahchunh a si ti si ahcun mei he tahchunh a si. Jeremiah 23 29 nak ah khan ka bia cu mei bantuk a si lo mei a ti. Mei a rianṭuannak a pakhatnak ah mei nih cun thil a kang. A pahnihnak ah mei nih cun a thianter ti kha a tawinak tein van langhter ṭhan ka van duhmi si. A paruknak ah Pathian bia cu zei he dah tahchunh ṭhan a si ti cun mei inn he tahchunh a si. Cu Salm tu ah tutan zarah Khrihfabu nih nan rel dingmi Salm 119 relnak 105 ah khan kan hmuh khawhmi kha a si. Ca Pathian bia cu kan ca ceunak a si. Kan ca mei inn a si. Kan ca kan kan lam ca ceunak a si. Hika zawn te tlawmpal te ka van chap ta lai i mi kha Thiang Thlarau nih a hruai tikah hin khoika dah hruai a timh ti si ahcun Pathian biatak Bible chungah in hruai a timh peng. Mi kha Thiang Thlarau nih a hruai tikah hin khoika dah hruai a timh ti si ahcun khoika man ah hruai a tim lo. Bible ah hin hruai a timh pengmi si. Caan tampi cu nihin Khrihfa hna Khrihfabu ah member hna zong hi Thlarau nih hruai ko natin biatak chungah hruai khawh lomi tampi kan um tawn. Khrihfabu kong chim a si lo sa khan ka chiah ta rih lai i mi kha thlarau nih a kan hruai tikah cun biatak chungah khan a kan hruai. Cu biatak chungah cun a van kan hruai i cu biatak chungah a van kan luhpi tikah cun hi biatak a simi Pathian bia nih kan tuah awk a kan chimh i kan tuah lo awk a kan chimh i zeitindah kan nun awk a si, zeitindah kan nun lo awk a si ti kha Pathian bia nih cun a kan cawnpiak mi si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha caan tampi hihi ka chim tawn i a ruah zia van thiam ta lo ka bia ngaitu zong nih van ruat thiam ta lo. Thiang Thlarau rianṭuannak ka kalh tinak a si loin cun Pathian bia kha usa ka pek lo tinak a si loin nihin ni caan ah Laimi tampi nih kan ṭihmi cu Thiang Thlarau hruai kan ṭih. Khrihfabu tampi nih a bia a bia biatak biatak tiah kan ti. Asina belte a sining taktak ahcun Bawipa Thlarau nih a kan hruai hmasa awk a si. Bawipa Thlarau nih a kan hruai lai i cu Bawipa Thlarau nih cun khoika dah an kalpi hna lai ti cun biatak chungah an luhpi hna lai ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu biatak chungah an luhpi hna lai i cu biatak nih cun an luatter hna lai ti ṭhan. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thiang Thlarau in i hruai hmasa loin biatak in hruai kan i timh caah nihin Laimi Khrihfabu tampi cu kan kak kan kak kan i cheu. A hlah si thuh lomi tal ngalcar ko lo. Cucaah cun nihin ni chan ah Pathian bia nih kan kalnak ding lam kha a kan cheu. Cu Pathian bia nih cu zeidah kan tuah awk a si ti kha a kan chim. Pathian bia hi kan caah kan ke caah mei in a si, kan lam caah ceunak a si ti kha tuzing caan ah hin Pathian bia he tahchunhmi van langhter ka van duh ṭhanmi si. A pasarihnak ah cun a pasarihnak ah Pathian bia zei he dah tahchunh ti si cun rawl he tahchunh a si. Rawl he. Rawl cu zei ruangah dah kan ei? Kan ṭhannak ding ca kan ei. Rawl cu zei ruangah dah kan ei? Kan ṭhawnnak ding ca kan ei. Rawl kan einak a ruang cu kan ṭhannak ding ca, rawl kan einak a ruang cu kan ṭhawnnak ding ca, cu bantukin thlarau ah kan ṭhan i puitling tiang kan phak khawhnak hnga ding ca cun lamdang a um lo. Pathian bia lawnglawng hi kan ca rawl cu si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin ni caan ah Laimi tampi zumhnak ah kan ṭhan ning i a cheukhat cu kan lu a ngan tuk. A cheukhat cu kan ban mete kan si. A cheukhat cu kan ke a sui. Kan ke mete si. Zei ruangah dah cu bantukin thlarau lei ah kan um ti si ahcun kan ṭhannak ding taktak rualrem tein ningcang tein a kan ṭhanter khotu Pathian bia kha kan ei lo caah a si. Pathian bia nakin ṭhannak a si lomi tuanbia ṭukṭak ah kan i lawmh deuh ca kan ṭhan lonak a si i nun puitling ah kan i chuah lonak zong a si ti hi tuzing caan ah hin hika ah Pathian bia he tahchunhmi pasarih van langhter ka van duh si. E a dang kha cu a tlangpi lawng in ka van huap lai i cu si ahcun a panganak cun zei ruangah dah Pathian bia hin hin ni caan ah pastor te zong nih kan chim lengmang, zei ruangah dah evangelist zong nih an chim lengmang, zei ruangah dah asa sama te zong nih an chim lengmang, zei ruangah dah thlarau ah kan pa kan timi hna zong nih Pathian bia hi zei ruangah dah an chim lengmang ti si ahcun a pakhatnak ah Pathian bia chimnak in sual i hngalhnak le theihnak um caah Pathian bia hi kan chimnak a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Pathian bia kan chimnak in sual i hngalhnak, i theihnak um caah nihin ni chan ah Pathian bia chimnak a si. A pahnihnak ah zumhnak cu Pathian bia theihnak in a van um caah Pathian bia hi kan chimmi a si. Bible ca ummi lawngte si mak kha. A pathumnak ahcun Thianhlimnak cu Pathian bia ruangah a ummi a si caah Pathian bia kan chimmi si. A bikin kan ni ezi le bang nih cun thianhlimnak kan uar. Cu thianhlimnak cu kan co khawhnak hnga ding caah Pathian bia hi chim a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A palinak ahcun hngalhfiannak taktak kha kan hngalh khawhnak ding caah kan ngeih khawhnak ding caah Pathian bia hi chim a si. Cu hngalhfiannak timi cu hrin ṭhan ka si le si lo ti kan i hngalhfian khawhnak ding caah cucu chim a si. Pathian bia cu chim a si. A panganak ah hnangamnak taktak hi Pathian bia ah a um caah chim a si. A paruknak ahcun thil dik le dik lo, a man le man lo, cawnpiaknak man le man lo thleidan khawhnak a si caah Pathian bia hi ni caan ah chim a si. A pasarihnak le a donghnak ahcun zeiruangah dah Pathian bia cu kan chim ti si ahcun hrin ṭhannak kan timi hi Pathian bia ah a ummi a si caah kan chim lengmang mi si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun tuzing caan hin Pathian bia hi a sunglawi taktak mi si. Cu Pathian bia nih cun kan sual a kan hngalhter i zei bantuk dah kan si ti kha a kan hngalhter mi si. Culawng si loin milungkhong le tlangsang mi hna kha a kheh a khuai hna i a remh khawh hna ti kha Pathian bia kan hmuh khawh mi si. Mi a hrin ṭhanter khawh i fiang tein amah le mah kha a hngalhter khawh i a ralter a titter a titter dih cikcek i Pathian mai ka cun ral dih cikcek in Pathian bia nih cun a tuah khawh i a kalnak ding lam kha a ceuter khawh i mikip ka cu Pathian bia nih cun a cawm hna. Cu cu nihin ni caan ah hin Pathian bia a sining le Pathian bia nih he a tahchunhmi a kalning nihin ni caan kan nunnak ah a kan cawnpiakmi a si i cucaah tu zing caan ah hin a donghnak bik ah van chim ka duhmi cu hi Pathian bia cauk kan neihmi nakin a sang deuhmi cauk a um hrimhrim lo. Lei le van a ser i a chungah nawl ngeitu Pathian nih thaw a chuah hnawhmi a si i a nungmi a si. Atu ah a kal kho lo natein minung bantukin nihin ni chan a um lo natein a nungmi Pathian bia a si. Cucaah cun rel daithlang hna hlah usih. Cucaah cun tuzing chan ah hin chim daithlang hna hlah usih. Zeitluk in dah khuaruahhar a si ti hi tuak hi nihin ni chan ah philh hna hlah usih ti hi tuzing chan ah Pathian bia kan i ruah khawhmi siseh law kan dihlak caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Ka lawm.